ní mar a hialtar a bhítar. Tá bun bréagán. Déanamid ón túsa. Bé codid íar do gine fuasta an chead chéim seo. Fuaigh siosar agus chur pól bug món an chopan, le go méid tú an sopa chuir tríd. Inis, agus dunne fuasta fós ag tuairt codidit. Tóg an dara copan agus gear má bhain an chopan in na omlainne. Is é seo an bun bréga a thuirí marhil agus iontas ar an locht féhanna. Chur an bun bréga se sa chéad copan agus clúdaí an pól leis. Híle gur gré chopan é, ná síle. Bar gurmar an chopan, díra mar seo, agus chur an sop suas tríd an balla ar fád. Cóirí an copan legus í an bun bréga geart ag bun an chopan. Agus Abracadabra,